ulasan kitab Ihya juz 2 menjelaskan tentang akhlaknya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asyaddun nasi tawadu'an. Nabi itu adalah orang yang paling tawadu, orang yang paling rendah hati. Nabi SAW diperintahkan oleh Allah, diberi pilihan untuk menjadi ayyakuna malikan nabiyan atau nabiyan abdan. Nabi Muhammad SAW diberi pilihan oleh Allah Subhanahu Wa Taala antara menjadi raja dan nabi, raja, nabi, atau nabiyan abdan, atau jadi nabi tapi jadi hamba, bukan jadi raja. Fakhtara ayyakuna nabiyan abdan. Maka Nabi SAW memilih untuk menjadi nabi dan menjadi seorang hamba. Ini di antara sifat tawadunya baginda Nabi Muhammad SAW. Di piwarang milih ku Allah teh antara jadi raja jeung jadi nabi, atau jadi hamba jadi nabi. Mana yang dipilih? Hamba jadi nabi. Ini tanda ciri ketawaduannya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa askanuhum fi ghairi kibrin. Nabi itu paling tenangnya manusia tanpa ada kesombongan, bersih dari kesombongan. Wali ashabi sunnah hadis sama bin Syuraik ataitu Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu ka'annama ala rusul tayr. Wa bi syamail Tirmidzi atraqa julasa'u ka'annama ala rusul tayr fa idza sakata takallamu. Jadi para sahabat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau apabila di hadapan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau itu di majlis Nabi itu tenang, tidak berisik, tegandeng, tenang. Bahkan mereka adab, sangat beradab para sahabat baginda Nabi Muhammad SAW ketika berada di majlisnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga saking tenangnya mereka sahabat, diamnya mereka sahabat, saking menyimaknya mereka sahabat, ya tidak bergerak badannya, betul-betul adab di hadapan Nabi Muhammad SAW. Adab. Sehingga andai kata ada burung ya yang berhinggap di kepala mereka, maka burung tersebut tidak akan terbang. Saking tenangnya sahabat, saking adabnya sahabat. Dia loba gerak gitu. Di payunan Rasul betul-betul ada, seolah-olah di atas kepalanya ada seekor burung, saking hormatnya kepada Nabi Muhammad SAW. Itu para sahabat seperti itu kalau di majlis Nabi. Kalau di majlis Nabi SAW, para sahabat itu sangat tenang. Wa ablaghuhu min ghairi tatwilin. Nabi ini paling bilagah, paling sasra di dalam ucapannya. Ucapannya itu Nabi itu sangat sasra, tanpa memanjangkan. Wa ahsanuhum bisyran. Nabi ini yang paling bagus dari mereka manusia, bisyran. Ya. Apa bisyran? Senyumnya. Biar budi marah mai. Biar budi ramahnya. Sangat ramah Nabi. Ya. Makanya sallallahu alaihi wasallam daimal bishri sahlal khuluqi. Nabi SAW adalah orang yang senantiasa ya ramah orangnya, yang mudah khuluknya, akhlaknya. Al-Imam Abdullah bin Harith bin Juz'u
mengatakan ma raaitu hadan kana aktsara tabassuman min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tidak aku melihat seseorang yang lebih banyak tersenyumnya daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi itu luar biasa. Beliau itu sangat sering senyum, ya. Ketemu dengan si A senyum, di B senyum, banyak senyumnya. Itulah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tong baeud wae nya sing loba mesem itu panggih jeung pamajikan mesem, pendak jeung wargi mesem. Tong baeud ya. Ulah baeud. Itu. Ketemu dengan anak senyum, ketemu dengan istri senyum, ketemu dengan suami senyum. Itu akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La yahuduhu syai'un min umurud dunya. Tidak mengagetkan kepada Nabi Muhammad SAW sesuatu dari urusan dunia. Nabi tidak tertarik dengan urusan dunia. Tidak. Tidak tertarik dengan kemewahan. Tidak tertarik dengan emas perak. Tidak. Ya, tidak mengagetkan kepada Nabi urusan-urusan dunia. Ma'ajaban Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Ma'ajaban Nabiyya sallallahu alaihi wasallam wala ajabu syai'un dunya illa ayyakuna minha dzu tuqad. Yang membahagiakan Nabi itu bukan orang banyak uangnya, banyak hartanya, banyak emasnya. Wah, bukan. Tapi adalah orang yang banyak takwanya. Orang yang bertakwa, mereka orang-orang yang membahagiakan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka punya harta untuk takwa. Nah, itu hartanya untuk takwa. Nah, itu yang membahagiakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau hanya dunia saja tapi tidak menjadikan ketakwaan, itu tidak membahagiakan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita ingin membahagiakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jadilah orang-orang yang bertakwa. Kita punya harta menjadi modal untuk ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang membahagiakan, yang menyejukkan hati Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yalbasu ma wajada. Nabi itu memakai pakaian yang ada. Ya. Famarratan syamlatan wa marratan burda habratin yamaniyan. Sewaktu-waktu kadang memakai syamlah yaitu mantel, kadang berpakai ya burdah yaitu rida ya atau solendang habrah yamaniyah, memakai jubah dari bulu. Ma wajib minal mubah lah bisa. Pakaian yang dibolehkan oleh agama, oleh syariat beliau pakai. Wa khatamuhu fiddatun. Lelepen atau cincinnya Nabi Muhammad SAW adalah dari perak. Yalbasu fi khinsiril aliman. Beliau pakai itu apa? Itu lelepen, itu cincin fi khinsiril aiman. Khinsir teh cingir atau diri manis? Binsir ya khinsir. Jadi Nabi suka memakai cincin. Ngarangnya cincin teh. Kita tengah laksanakan sunnah Nabi. Mangga cincin. Nah, cincinnya dari perak tapi. Sunnah. Cincinnya dari, nah, dipakainya, disimpannya di kelingking. Baik kelingking yang kanan atau kelingking yang kiri. Itu Nabi suka. Ya. Sok madolinya. Itu. Mun ayah rezekina ngeli tah ali ya yang alinya itu apa dari perak ya. Kalau laki-laki haram memakai cincin emas ya, jangan. Kalau emas kuning itu untuk kaum wanita ya. Jadi pakai cincin dari apa? Perak. Itu hukumnya sunnah, pakai cincin itu hukumnya sunnah. Nah, mulai rezeki belinya ya, makena di naon jari kelingking, lain dina telunjuk, lain di tengah, ya, itu. Tapi orang mungkin ini sebagian apa riwayat mungkin kalau kita melihat ulama ada yang pakai di kelingking, berarti ada riwayat yang lain, ada yang tengah, ada riwayat yang lain. Tapi riwayat yang di sini Imam Ghazali menjelaskan beliau Rasulullah SAW memakai cincin itu memakai jari kelingking. Yardifu khalfahu abda wa ghairahu. Beliau suka membonceng ya di belakangnya itu abid hamba sahayanya, tidak gengsi gitu artinya tidak gengsi beliau ya
berbarengan dengan orang-orang biasa, ya, tidak gengsi. Itulah akhlak suci baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahannya sadayana singkat tepaan semua mudah-mudahan mendapatkan akhlak dapat mengikuti akhlak-akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin.